Республика наукатын үлэһиттэрэ, культура искусство үлэһиттэрэ, ону таһынан ити Россия биллэр научно-исследовательскай институттар учуонайдара. Холобура, академик Молодин, археология института, Новосибирскай, член-корреспондент Головнев этнографияҕа үлэлэһэр, Кунсткамераттан Павлинская эмиэ этнография уонна да элбэхтэр. Оттон бу проекка биһиги ылыммыппыт диэн буолар. Бу Саха сирин историята урукку таһаарыыта 50 сыл ааста, үйэ аҥара. Ол курдук бастакы туома 1955 сыллаахха таххыбыта. Онтон үһүс бүтэһик туома 1963 сыллаахха. Аны туран буоллаҕына биһиги бу атын республикаттан хайдах эрэ хааллыбыт диэххэ сөп. Холобура, Башкирия, Татарстан, Бурятия, Тува бэйэлэрин историяларын суруйан олороллор. Отол эмиэ үчүгэйдэх буолан сөп буолар. Отол эмиэ үчүгэйдэх, тоҕо диэтэххинэ биһиги били Онно таххыбыт алҕастары билэн олоробут. Бу ааспыт нэдиэлэ холобура институт аҕуон сылла юбилейыгар ол дьоннор бары кэллилэр. Онно редсовет мунньаҕа буолбута. Онно кэлэн бэйэлэрин санааларын, сүбэлэрин, амаларын биэрэн бардылар. Ото холобура туох алҕастар таххаллар эбитий оччотугар? Ото чэ холобура бу ити этэн аһарбыттарын курдук терминнэргэ. Холобура бу Бурятия Россия киирбитэ дуу, холбоспута дуу диэн. Уонна оттон түҥ былыргы ити археологическай памятниктары сырдатыыга ити курдук бааллар эбитин. Оччоҕуна биһиэхэ отой саҥаттан суруллар бу Сахабыт сирин историята баар буолар буоллаат. Оттон билигин ити эппитим курдук үйэ аҥара ааста, инньэ гынан олох кэм-кэрдии да уларыйда. Ити биирэ иккиһинэн наука эмиэ атын таһымҥа таҕыста. Араас саҥа ити технологиялар бааллар, ньымалар бааллар. Уонна оттон уруккута били бопсуу игин кэмигэр сорох тема олох хабыылаах этэ. Онтон билигин дьэ хаҥа бу обществоҕа, аһаҕас обществоҕа олорор быһыытынан дьэ итини барытын биһиги толору сырдатыах тустаахпыт. Ото дьэ бу кинигэлэрбит үс туомунан таххахтаахтар. Маҥнайгы туомҥа буоллаана биһиги түҥ былыргыбыт туһунан саха омуга хантан баар буолбута, силиспит мутукпут туһунан буолар. Оттон дьэ ханнык археология бу чинчиилэрин түмүктэрэ баар буолуохтарай? Оттон манна бу бастакы туомҥа Археология уонна этнография матырыйааллара киирэллэр. Ол курдук, холобура, таас үйэлэртэн нуучча кэлиэн иннинээҕи олох боло эппитинэн, сэһэн боло эппитинэн. Онно былаана дьэ археологиябыт олох барыта киирэр. Холобура, бу хаҥа арыйыылары кытары кэнники кэмҥэ бу 13 сылтан саҕалаан биһиги бэрт элбэх экспедициялэргэ сырыттыбыт. Саха сирин барытын ыла сатаатыбыт. Ол курдук соҕуруу оройуоннар, хоту оройуоннар. Холобура, хоту оройуоннарга улахан арыйыылар таҕыстылар. Томпоҕо ити Саһыл диэн нэһилиэккэ Хаха олох эрдэтээҥи кулун атах культурата 16 үйэтээҕи булулунна. Онтон ити Алдан үрдэ. Уонна ити Дьааҥыга, Өймөкөөҥҥө барар аартык төрдө. Онтон ити холобура хол былырыын эмиэ Өймөкөөҥҥө тиийэ сырыттыбыт. Онно Өбүгэ диэн дьикти ааттаах сиргэ үс булгунньахха көмүүлэри буллубут. Ол көмүүлэргэ саха холобура уон ахсыс үйэ да буоллар, саха олох эрдэтээҥи матырыйааллара бааллар. Холобура муос куураахтаах саа, батас, сэбэ-сэбиргэлэ, киэргэлэ. Онон итиннэ хахалар били Ксенофонтов эппитин курдук нуучча кэлиэн быдан иннинэ саха сиринэн барытынан тарҕанан олорбуттар эбит диэн. Эбэтэр Дьааҥы ылан көрдөхпүтүнэ Дьааҥыга аттаах көмүүлэр бааллар. Розалин Кентин дьаһаамай тоҕостоох кэмҥэ кэпсэтиини тиксэрдиҥ диэххэ оттон бу көрбөммут санаатын да иһиттэхпитинэ дьон үксэ саха норуота хантан төрүттээҕин билиэн баҕарар. Дьэ гипотеза манна элбэх научнай диэтэххэ дьэ ханныкка тохтуоххут эһиги? Онно ол ханныкка тохтуур диэн буолбатах. Холобура,